Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Газ пӑрӑхӗ ҫуннӑ. Вӑрнар районӗнчи Шӑхаль ялӗ ҫывӑхӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци пуҫланнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов та хутшӑнчӗ. Сума суса чӑваш халӑх художникне Элли Юрьева халалласа кӗске метрлӑ фильм ӳкернӗ. Пушар тухнӑ, газ пӑрӑхӗ ҫунать. Ҫак хыпара паян 13 сехет те 42 минутра йышӑннӑ. Вӑрнар районӗнчи Шӑхаль ялӗ ҫывӑхӗнче газ пӑрӑхӗ ҫунма пуҫласан синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен пур служба та ҫула тухнӑ. Инкек Шӑхаль ялӗнчен ултҫӗр-ҫичҫӗр метр айккинче пулнӑ. Паян кунта юсав ӗҫӗсем иртнӗ пулнӑ. Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Тихонов телеграм-каналта пӗлтернӗ тӑрӑх унта виҫӗ ҫын вилнӗ, пӗри аманнӑ. Халӗ тӗпчев пырать. Инкек пулнӑ вырӑнта наци телерадиокомпанин журналисчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Ну, час 40, наверное, ҫанталла, наверное, вӑл. Пӳртчеччӗ ун чухне, ачапаччӗ ун чухне. Питӗ вӑйлӑ хлопок илтӗнчӗ. Взрыв. Взрыв илтӗнчӗ. Кантӑкран пӑхрӑм та, уйра уже питӗ пысӑк ҫулӑм, ҫулӑм. Вара ачана тытрӑм та тӑхӑнтартмасӑрах ҫавӑн пекех чупса тухрӑм урама. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ савӑнӑҫпа ҫеҫ асра юлмалла. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесен сыхлӑх пирки манмалла мар. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Республикинче синкерлӗ лару-тӑруран сыхланас тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерес енӗпе ӗҫлекен комиссин ларӑвӗнче. Ҫӗнӗ ҫул уявне уйрӑмах ачасемпе ҫамрӑксем кӗтеҫҫӗ. Вӗренӳ ҫурчӗсенче раштавӑн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн тӑххӑрмӗшӗччен тӗрлӗ ҫичҫӗр мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Шӑнса пӑсӑлнипе аптӑракансем нумайланнине шута илсе пӗр вӑхӑтра тата пӗр вырӑнта йышлӑ ача пухӑнассинчен сыхланса ушкӑнсем ҫине пайлама йышӑннӑ. Ҫавна май мероприятисен шучӗ 3 пинрен те ирттерет. Унта 160 пине яхӑн ача хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Паллах, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те мала кӑларни пирки каларӗҫ ларура. Культура учрежденийӗсенче те Ҫӗнӗ ҫул уявӗ анлӑ иртмелле. Пинте икҫӗре яхӑн мероприяти йӗркеленӗ. Йӗркелӗх хуралҫисен ҫак кунсенче канма вӑхӑт пулмӗ. 2000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Уяв кунӗсенче общество вырӑнӗсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерессине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Фейерверксене ятарласа уйӑрнӑ вырӑнта кӑна сирпӗтме ирӗк парӗҫ. Ҫакна валли Шупашкарти кашни районтах ултӑ-ҫичӗ лапам йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫиччӗ уйӑрнӑ. Пиротехникӑпа суту-илӳ тӑвакан лавккасене тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗнӗ ҫул уявӗсен вӑхӑтӗнче тимлӗхе ӳстермеллине, синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухасран сыхӑ тытмаллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Хевел завод производствӑна ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ йышши хатӗрсем кӑларма пуҫланӑ. Унта паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Малашне предприятире фотоэлектрика хатӗрӗсене хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Хӗвел пайӑркисемпе тӗрлӗ ҫӗнӗ йышши технологисене хута ярасшӑн. Ҫак хатӗрсен калӑпӑшӗ те виҫи те улшӑннӑ. Ку ӗҫ тухӑҫлӑхне 24% ӳстерме пулӑшать-мӗн. Пӗр модуль хӑвачӗ тӑватҫӑраллӑ ваттпа танлашӗ. Технологи производствине те ҫӗнӗ сӗм кӗртнине палӑртмалла. Кашни сыпӑка шӑратса пуҫтараҫҫӗ. Ку мелпе усӑ курса тавар хӑй хаклӑхӗ чакнӑ. Унччен маларах ӗҫе кӗртнӗ хаклӑ хатӗрсем вырӑнне хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнипе улӑштарма май панӑ. Ҫитес ҫул мӗн пулассине никам та пӗлмест. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин 2023 ҫулхи бюджетне пур сӑлтава та шута илсе йӗркеленӗ. Кӑҫал регион тупӑшӗ 22% ӳснӗ. Ку иртнӗ ҫулпа танлаштарсан 5% чылайрах. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнче бюджета пӗрремӗш тӳрлетӳсем кӗртетпӗр. Ку ӗҫе ҫулталӑк пуҫламӑшне тишкерсе йӗркелӗпӗр, терӗ вӑл. Ҫивӗч лару-тӑрура пӗрле ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Анлӑ правительство формат та ҫакна аван кӑтартрӗ. Саккун проекчӗсене сӳтсе явма хастар хутшӑннӑшӑн Олег Николаев депутатсене тав турӗ. 2023 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче е нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫырупа тухнине пӗлтерчӗ депутатсене Олег Николаев. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн 2022 ҫулхи ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарассине каларӗ. Халӑха турттаракан транспорт ӗҫ-хӗлӗ ҫӗнелет. Хальлӗхе маршрутсем улшӑнмаҫҫӗ. Ҫакӑ нумайлӑха мар. Контракт тата свидетельство вӑхӑчӗ тухсан ҫӗнӗлӗх пулатех. Шупашкар агломерацийӗнче халӑха турттаракан транспорт пахалӑхне ӳстерессипе йӗркеленӗ ларура ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Транспорт ӗҫ-хӗлне ҫӗнетмелли ҫинчен калакан документа вӗҫленипе пӗрех. Унта хуласен аталанӑвӗ пирки ӑнлантарни те пур. Халӑха турттарасси меллӗ, ҫӗнӗ стандартпа килӗшӳллӗн, чи кирли вара хӑрушсӑр пулмалла. Ҫакӑ документра тӗп вырӑн йышӑнать. Ҫӗнӗлӗхе 2023-27-мӗш ҫулсенче пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫсем пуҫланнӑ та. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти муниципаллӑ троллейбус предприятийӗсен никӗсӗ ҫинче Чӑваш Енри патшалӑхӑн халӑха турттараканӗ пулмалла. Ку муниципаллӑ маршрутсенчи транспорт ӗҫ-хӗлне малашне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тишкерсе тӑрӗ. Ҫакӑн пирки калакан саккун проектне кӗҫех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухмалла. Ҫитес ик ҫулта республикӑна 153 ҫӗнӗ троллейбус килмелле. Ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗрсен Шупашкар агломерацийӗпе 146 ҫулпа халӑха транспорт турттармалла. Кирлӗ хутсене хатӗрленӗ чухне транспорт ӗҫне пӗтӗмӗшле тишкерсе расписание те, ҫӳремелли ҫулсене те шута илнӗ. Паллах, пӗрлехи тариф тӑвассине те мала кӑлараҫҫӗ. Ҫак пӗрлехи ҫул ҫӳрев билечӗ йӗркелеме май памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре кӑларакан тавара пӗтӗм тӗнче шайне кӑларас тӗллевпе тивӗҫлӗ ҫитӗнӳсем тума республикӑра экспорт канашне йӗркеленӗ. Унӑн пӗрремӗш ларӑвӗнче продукци чикӗ леш сутлӑха илсе тухмалли ӗҫӗн планне хатӗрленине пӗлтерчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн бизнес-миссисем ирттерӗҫ, усламҫӑсене пӗтӗм тӗнче шайӗнчи электронлӑ суту-илӳ лапамӗсене тухма тата ют ҫӗршыв партнерӗсене тупма пулӑшӗҫ. 2022 ҫулта 17 ҫӗршыв Чӑваш Республикипе тулашри суту-илӗве йӗркелеме пӑрахӑҫланӑ. Ҫавна май хальхи вӑхӑтра регион суту-илӳ тытӑмӗнче 24 ҫӗршывпа килӗштерсе ӗҫлет. Чӑваш Енри предприятисемпе пӗрлешӳсем тӗнче шайӗнче палӑракан халӑха кирлӗ хатӗр-хӗтӗр кӑларассипе малта. Хими промышленноҫӗ ку енӗпе уйрӑмах лайӑх кӑтартусем тӑвать. Канашлура малашлӑхра ирттермелли ӗҫ-пуҫа сӳтсе яврӗҫ. Республика продукцине тухӑҫлӑ экспортлас енӗпе никама пӑхӑнман ҫӗршывсен пӗрлӗхӗн пайташӗсемпе, Латинла Америкӑпа, Африкӑпа, Турципе тата ытти хӑш-пӗр ҫӗршывсемпе ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак экспорт советӗнче хамӑр предприятисемпе тӗплӗн сӳтсе явса, вӗсен тӗллевӗсене пӑхса тухса, хамӑрӗнчен мӗнпе пулӑшмаллине пӗлсе тӑрса ӗнтӗ хамӑр пӗтӗм вӑя пухса ҫак ӗҫе малалла тӑсма вот пирӗн ӗнтӗ тӗп тӗллев. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ ман шутпа питӗ усӑллӑ пуласса шанса тӑрап. Мӗншӗн тесессӗн хамӑр йӗркелени вӑл паянхи кун Раҫҫей Федераци правительстви енчен те самаях ҫӳлте ҫӳлти шайра тӗрлӗ енлӗ пулӑшусене пурнӑҫа кӗртсе пынипе те курӑнса тӑрать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак енпе малалла ӗҫлеме Чӑваш Республикин 2024 ҫулчченхи экспорт аталанӑвӗн программине те йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫӗнӗ ҫул ачасен чи кӗтнӗ уявӗсенчен пӗри. Анчах, шел пулин те, ҫӗр ҫинче пур ача та ӑна ҫывӑх та юратнӑ ҫыннисемпе кӗтсе илеймест. Ҫемье хӳттине парнелесе усрава илнӗ пепкесене, ҫавӑн пекех ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ачисене тимлӗх ытларах уйӑрас, вӗсене хавхалантарас тӗллевпе республикӑра ыр кӑмӑллӑх уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта иртрӗ. Алла-аллӑн тытӑннӑ ачасем уявӑн тӗп лапамне васкаҫҫӗ. Унта вӗсене «Алиса в стране чудес» юмахӑн тӗп сӑнарӗ кӗтсе илчӗ. Вӑл кролик тусӗпе пӗрле пӗчӗккисене хӑйне евӗрлӗ ҫул ҫӳреве илсе ҫитерчӗ тейӗн. Унта вара пӗтӗмпех ачасем пӗлекен, ӑнланакан тавралӑх хуҫаланать. Хӗл Мучийӗ ватӑ пулсан та вӑл манран юлмасть. Социаллӑ сетьсемпе усӑ курать, хальхи йышши юрӑ-кӗвве шӑрантарса хусканусем тӑвать. Нужно раз, два, три, елочка гори, прыгают девчонки. Ирина Мельчакова уява Кира тата Егор мӑнукӗсемпе килнӗ. Тӑлӑха юлнӑ ачасене вӑл хӑйӗн хӳттине илнӗ, ҫемье ӑшшине парнеленӗ. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Ачасем савӑнаҫҫӗ. Современная программа ачасем валли интересно. Нина Ивановӑн мӑшӑрӗ вара хальхи вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать. Ҫак уявра ачасем хӑйсене телейлӗрех туйма пултарнишӗн савӑнать вӑл. Хӗл Мучипе тунӑ сӑн ӳкерчӗксене ҫывӑх вӑхӑтра вара мӑшӑрӗ патне ярса парасшӑн. Ачасене стресран тухма пулӑшать ӗнтӗ. Кӑштах ҫӑмӑллатать, савӑнтарать. Стипендипе хавхалантараҫҫӗ. Кашни уйӑхрах вӑхӑтрах парса тӑраҫҫӗ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑн пек йывӑр самантра та ҫавӑн пек. пулӑшу пани. Тулли мар мобилизацие лекнӗ ҫемьесене патшалӑх та, правительство та тӗрлӗ енлӗ тӗрев кӳрет. Ыр кӑмӑллӑх акцийӗсем йӗркелени те йывӑр вӑхӑтра ҫемьесене хавхалантарма май парать. Ачасем хӑйсем ашшӗсемсӗр вӑхӑтлӑха тӑрса юлнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пур енчен те ҫав ҫемьесене пулӑшса тӑрасшӑн. Ҫак елкӑна чӗнсессӗн те ачасем кӑштах савӑнччӑр. Тӑватӑ елка ирттересшӗн. Пӗрремӗш елки паян кунта центр творчествӑра пулса иртет. Унччен тата тепӗр икӗ елка урамра ирттересшӗн. Чун-чӗре ӑшшине ачасене. Ҫакна ҫитӗнекен ӑру кашни самантрах туйса тӑрать. Паян тунӑ ырӑлӑх вара пуласлӑхра каялла таврӑнса ҫитетех. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ырӑ юхӑма хутшӑнса Шупашкар хулинчи тӑхӑр ҫулти хӗрачана хӑлхана чиксе юрӑ-кӗвӗ итлемелли хатӗр парнелерӗ. Ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлас тесен «Елка желаний» пӑнчӑ РФ сайтра регистрациленмелле. Унта пӗчӗккисен кӑмӑлне ҫырса пӗлтермелле. Шупашкарта пурӑнакан Варвара Кузьмина юрӑ-кӗвӗпе туслӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл наушник парне ыйтнӑ. Ӗмӗтленни пурнӑҫланчӗ те. Хӗрача малашне хӑй пӳлӗмӗнчех юратнӑ программӑсене курса киленме, ташласа савӑнма пултарать. Ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑшӑн пӗчӗк Варвара чунтан савӑнать. Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑха ытти ачасем те кӗтеҫҫӗ. Россия Федераци Канашӗнче пирӗн пуху пулчӗ. Ҫак пуху хыҫҫӑн ӗнтӗ пире каларӗҫ елка желания тесе кашни хӑйне валли туртса илме пултарать елка ҫинчен. Эп ӗнтӗ илтӗм те как раз лекрӗ мана Донецкой Народной Республикӑран. Ҫак хӗрача ӗнтӗ Валерия Крюкова ача-пӑча коляски тата пукане, чӑваш, чӑваш пукани вот паян ыран ярса парапӑр унта. Ҫӗн ҫул ҫитиччен чӑнах та парне пултӑр ҫак хӗрачана. Ҫак кӳмепе пуканесем ҫитес вӑхӑтра пилӗк ҫулти хӗрача патне Донецк Халӑх Республикине ҫитӗҫ. Наци пуянлӑхне кӑтартакан теттесем туслӑха эпир пурте килӗшӳре пурӑннине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов асамҫӑ вырӑнне пулса Тимофей Гурьянов ӗмӗтне те пурнӑҫлӗ. Арҫын ача пуйӑс машинисчӗ вырӑнӗнче пулса курасшӑн. Пӗчӗкскере чукун ҫулпа ҫеҫ ярӑнтармӗҫ, пуйӑс тетте те парнелеме палӑртнӑ. Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫал тӗрлӗ ҫӗршывра, Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенче пурӑнакан хамӑр республикӑшӑн пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ, халӗ те унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан мухтавлӑ ентешсем пирки паллаштарчӗҫ, ытларах каласа пачӗҫ. Калӑпӑр, Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗн тата Шупашкар хулин гербӗн авторӗ Элли Юрьев пирки кӗске метрлӑ фильм ӳкернӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пахаларӗҫ. Мама, а что это? Это солнце, сынок. Солнце? Чӑваш Ен культурине пысӑк тӳпе хывнӑ пӗр ҫын историне кӑтартмалла. Фильма ӳкерекенсен шӑпах ҫакӑн пек тӗллев пулнӑ та. Кунта ӳнерҫӗн пурнӑҫӗ пирки пӗтӗмпех каласа памаҫҫӗ. Элли Михайлович Чӑваш Ен гербне йӗркелессипе мӗнле ӗҫленине тӗплӗнрех кӑтартнӑ унта. Паян эпир ӳнер музейӗнче Элли Михайлович Юрьев пирки кӗске фильм куртӑмӑр. Ӑна наци телевиденийӗн служби хатӗрленӗ. Пахалӑх енчен, паллах, унӑн пахалӑхӗ питӗ пысӑк шайра тесшӗн эпӗ. Пирӗн республикӑри кашни ҫыннӑн ҫакна ҫак фильма пӑхма сӗнетӗп. Фильма Чӑваш наци телевиденийӗн кинематографи служби ӳкернӗ. Унӑн авторӗсем – пирӗн ӗҫтеш Ольга Пырочкина тата Николай Яковлев оператор. Вӗсем малашне те Чӑваш Енри мухтавлӑ ентешсем пирки ҫӗнӗ фильмсем ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Элли Юрьев пирки ӳкернӗ фильма Чӑваш наци телевиденийӗн социаллӑ тетелӗсенче курма пулать. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.